Pak Ong lagi prepare untuk persiapan clear semua area ya. Terminal 1 sampai ke 4 di Jamper. Kanan atau kiri? Atau dua-duanya? Dua Bang Manto, mau kita coba cek. Oke. Oke Bang Manto, kita akan nyalakan fan-nya. Ini orangnya ada keluar. Oh, kanan aja. Oke Pak Ong, clear Pak Ong. Persiapan untuk nyala yang sebelah kanan ya Pak.